Ase oro ekere ewiki eye iga nigo tokomorekera abanasungusia. Abanasungusia nigo gose egekundi ki'abanasungusia nigo giachete nekerundu ekenene ase egetii ki'omosiki ime ya Gusii magega y'ogosira kwaye John Arisio Sababu oyio orenge eruoti y'omosiki ime na isiko ya Gusii. Banasungusia nigo yachagete egasungusia ababugi b'emesiki, na engaki eyio ekabatinania na kobaruta inse, na barabwo bakabwatera egete ekio goika omwaka bwe chilifu bibere na isano na ibere ekero nyagosira onsongo omosongo esoetie ase amang'ana arengete esiasa, naboigo omomanyi gosoa ase ensemo y'amatatu. Bono nigo omomanyi Kenyatta, omorai bw'egekundi ekio, Aigekire omorero ekebemberi nabanasungusia, erio gosamba egetii ki'obobugi chingero, na koirania oboruoti bwabo ase ensemo eyio. Emeroberi y'abanasungusia gosoa getii bono nigo yaikire ebirengo bi'igoro mono. Eyio nere enkwana yaye Momanyi Kenyatta gochia ase omoriki oito Vincent Monda. Timaete rero inki abagusii bancherete sungusi kobua chibandi chinde chionsi pi chiachagete korwa kare. Bono amaswali nkoborigwa, gaki Nyasae one, omonto naende amo korwa omotandao, sungusi rero, egasi yagosinyire, gwakorire ki, oyio ne rishabiki riane, ekiagera naigwete bobe na tindamoa gento keria konya tindamobekera ebinto biria konya anchete. Omonene bw'ebandi ya Sungusia, Edwin Momanyi Kenyatta, nigo akoenekia, nyuma y'amakweri koira enamba enene y'abatengi, ababugi, naboigo abateri ebiata korwa ebandi ya Sungusia nigo bachiete omotimoko omotambe. Ngakwerwa nomorendi ire, Onsonga agakwa, Chebita Nyamoyia agakwa, omotengi one okorokwa Motema agakwa, oyonde okorokwa Tabiurasi agakwa, oyonde okorokwa omogere ore gontengera nere, nere agasira. Enyaroka ende nere yare gontengera omogere, okorokwa Joyce, nere agasira. Bono ngatang'ang'a rende nkaba ng'a tiga rende nchake afresh. Bono ekagera nkairana nyuma korigereria naki ngochaka obogima. Abanto aba bakwete mbarenge main ase ensemo ya epandi mono kabisa, bono bakure. Ekero abanto aba bakwete, naki orabe toirana nyuma because etware kogenda gochia bosio buna etimu. Buna abana abamo, togotebania egento naende tomanyaine ng'a aye kobwaterete iga abwo, na nyarebe abwaterete iga iga, na oyo abwaterete igaa, egento ekio ekere estandard eria totagete. Bono bagakwa, igo omanyete ng'a oru orusie omonto oyomo korwa iga abwo gati, goika egabu eywo etigare, naende osoe gotang'ang'ana ng'a ingochakera. Oyomo bweka nabo akogochanda, lakini abanto saba, ase epandi ebwate abanto 14, bakure saba. Ng'aki ogokora? Gose goika osung'e ng'aki ogokora, goika osung'e ng'ai ogochakera, goika osung'e gento ki ogokora. Bono naende goika origie abande bande obachake buya. Omotimoko oyo ande ake, amashabiki nigo arorire buna nomotimoko otari nomoerio, egento boigo kiagerire amashabiki naboigo baria banchete koigwa chingero chia Sungusia gokumia bakoboria buna ingai bachiete. Ase amarieta ng'a korokwa Nerias Maasi, ase ore nomochando sana, ase eng'encho buna twakina gocha ng'ora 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 twakina, eye nere epande twamaete yarenge nyamira gochaka nabachagete korwa ekemanguruma. So esungusia ekero ekobekera abanto abang'ari egekosi ere nao egere esungusia eye egenderere buna yarenge. Ase eng'encho bono chifunction chinyinge, esungusia nero twamaete. Igo ntore na omoichano, esungusia tiga erane echumbi nero epande twateba ya mwanyagetinde, enkoro twakinire twamaete bono. Amarieta ange Chris nkorokwa, intwe buna abananchi ba Nyamira naende abagusii, bado ntwenderete koiboria ng'a esungusia ya Nyamira yachiete, egencho nero yarenge efavorite ase omogusii. Sungusia eye twakayerigereria chi chifunction ekero twabatwarire amatanga ekero kende ande, sungusia nero twakarangeiri, yaburudisha abageni mpaka mambia. Bono korwa sungusia erwo oo, abanto ebagopoeka nonye ne chifunction, igo intwe buna abananchi ba Nyamira ntosabete sungusia eirane. Nkorokwa Dioki Mogaka, ebandi ya sungusia aro ntwanyianchete, nkosaba onye nokobua bairane ase ebandi. Goetera eriogi rinene rikobekwa ase emitandao, chiuchumbe chikoraga momanyi bororo buna ateme sana erio koa amashabiki eki baganetie. Amashabiki aito ntagete areme amanye naki sungusi ime oye ere, sungusi ime oye ere tari ekwete buna abanto bagoteba ng'a ne sungusi eye akwo. Momanyi rero iga atantana sijui nini, abanto abange gaki ntagete kobatebia abagusia bonsi pi ase ba ase babeta. Oyotwanchete noria ogotwomania, lakini igo naintwe nkomanya tore ng'a nki atoramera. Igo nengoma ataraigwe enyia y'epandi eye, naki gekogera akaongora korwa omotandao. Inche mbaretere chingoma mpaka mosinye gotenga. Eki bwanchete nkeria okoria, ninki gekogera erang'e eye yonsi korwa ase amashabiki? Ekero otagete gotera amatera y'okogokia omong'ina na omogaka na abasae, igo okotwara obongo bw'okorengereria ebinto biria bionchokanaine ase momenyete goeta, gose biria bionchokanaine ense engima. Naki gekogera abanto bagwancha egento ekio, goika obekere abanto egento kerabagokie, igo mbamaete na sungusia ebinto agotera, mbibwate chisemi, omonto ako akwegokie. Ase eng'ana yaye, Momanyi nigo akoenekeria amashabiki buna obwansu bw'omosiki bono ndiko bore. Baria mokonya koboria ng'a ng'ai sungusia yachiete, sungusia bado iko. Omwaka oyo ore bosio, naende nkobaretera nde engoma engiya ya matiang'i, buna naretete eya Nyachae 40 people, nario moramanye naki sungusia Ntobwate egento gekogokia omogusii kera engaki, tari tokogesia amang'ana, etogokora egento naende twababoria na abwo mbuya kere, mokeigwete naki kere, tutafanya kazi vizuri. Goetera emechando amo nemeribo egocha mosiabano, nigo akoboria abana bare nebiegwa bamoike ang'e. Onde bwensi, mwana onde bwensi pi oigwete gotera gose oigwete kobugia egita buna eke nkobugia emiaka yonsi, Gaki ochiche, nimbwate abalimu, na inche bweka na omwalimu. Nitakufunza tu hii kitu. Bono gaki, omwana onde bwensi bwaigwete gotera, onde bwensi oigwete gotenga, onde bwensi bwaigwete kobugia egita, niko hapa mimi ni mwalimu. Omoerio kegima nigo atoiranirie chingaki chia Ford People yaye nyagosira Simeon Nyachae. Kamoranche. Naende buna bono chikura chire bosio iga iga, gaki nabasorora, ntokore egosori, tokore egento keria twakorerete Nyachae, na intwe nario tokorusiwa obosoku naki abagusii nonye bak tore abake bagotochayana, na ntoisaini kura chiaito inchisaini. Na to netoka twarenge abanto ten, lakini abanto bande bonsi ibe batwanchete, nigo bagotosupport ekero tore abang'aini upstairs. Bono ntobase gotokana, na bono nintwe togende togwetagora, bwana karia chibesa okori korwa ase okori korwa, lakini beka ekura mino. Tari ase eng'encho inche inde omuya mono, korende nokobua kwao Tata nde moyo. Abairi na abasani aba nabange bakure, korende nokobua kwao Tata nde moyo. Enarore iraya amange Tata, gaki Nyasae abasesenie, naende momanye naki baria amashabiki aito baria mogosabera sungusia amaya, naende Nyasae abasesenie, naende abamente. Inche Vincent Monda nakwariganirie aya ime y'Ensoko TV.